خب салом эҳтиромодоб раса. Умедворам ки яки шумо хубу сиҳату саломат ва аз куҷо дигар хубӣ сиҳатӣ саломатӣ ҳаст. Ба ҳар ҳол гӯем ки хонобод бошед. дӯстои азизам, ки имрӯз мо дар бораи ҳамон қатли бераҳмонаи як фашист каме суҳбат мекунем. воқеъ ман савол дорам дар ин масъала. гӯем ки ман фикр кунам ки бо савол хубтар мешавад. саволи ман умуман дар ҳамон мардуми Тоҷикистон ҳаст ва халқи тоҷик аст. дигар гӯем ки аз ҳукумат мо чизе савол намекунем. ҳукумати Эмом Алӣ Раҳмон азбас мо медонем ки ҳукумати Эмом Алӣ Раҳмон ҳукумати Эмом Алӣ Раҳмон уни замон ҷузъи гӯем ки ҳамон рус ҳаст ва униз ҳамон мардума гӯем хапка ҳукумати Раҳмонам ҷузъи гӯем ҳамин системаи рус ҳаст ва униз ҳамин мардуми сарзамина бераҳмона гӯем ки қатлу куштор мекунад. хулас умуман саволи ман аввалин аз домуллаҳои Тоҷикистон аст ва Нео Ҳоҷи Мирзо ва дигар инсонҳое аст ки вақте камази борбарии ширкати домоди Эмом Алӣ Раҳмон аз баландии кӯлоб тормоз нақапид, омад ними кӯлоб ҳамон як кӯчара даҳҳои инсон аз байн бурд. ҳамон шабу рӯз шумо биромаден кӯлагитон мардума ба Парвардигор даъват карден ва ризқдиҳанда, ҷондиҳанда, ҷонгиранда, ризқгирандаи Парвардигор аст ки Парвардигори олама шумо ба як бозичаи манфиати худ ва Раҳмонов табдил додагӣ ҳастед ва чӣ қадар барои мардум аз ин чизҳо суҳбат кардем. чаро дар ин бораи кӯдак шумо бори ҳам набиромаден? ва саволи дигар барои шумо ин ки шумо барои мардум як ғизои маънавии мардум ҳастед, яъне раҳбари динӣ ва гӯем ки ғизои маънавии мардум ҳастед ва дар ин хел ҳолат шумо ҳам кар мешавен, ҳам гунг мешавен, ҳам кӯлагиш. ва саволи дигар бо ҳамон дар кулли блогерҳо ки ин сухан дахл надорад, ҳамон оби роғуна мерен навор мекунен, обҳои гӯем захиравиро кӯлагиша ки об кам шидааст мардума ба сабр даъват мекунен ва мегӯем ки шарманда накунен ин миллата, хомӯш бошен дар зулм, дар бебарқӣ, дар чиз. чаро дар ин бораҳо намебироен як гӯем ки суҳбат кунем? ва саволи дигарӣ ба ҳамон ҷавонҳое ки ихтиёрӣ ё ғайриихтиёрӣ барои рус, ҳимояи рус, то ки рус зинда монад, намехел фарзандои рус зинда монад, баъдан ҳамин тоҷикора гӯем ки намехел дар рӯзи рӯшан дар дохили мактаб инамин намуд бераҳмона гӯем ки фарзанди тоҷика қатл кунад. яъне худи шумо дар ҳимоя ҳастед. яъне назартон чӣ аст? ман ку шуморо чандин татона дорам
пайгирӣ мекунам суҳбатотона дар гуногун оламои маҷозӣ. ман маҷбур ҳастам барои хирондани падару модар омадам. хоб ту маҷбур ҳастӣ барои хирондани падару модарат зинда мона ва ту меравӣ Украина, ҳазорҳо падарҳоро ҷонша мегирӣ, фарзандони онро ятим мекунӣ, ё ҳазорҳо фарзандоро ҷонша мегирӣ. яъне падар, модар ё фарзанди шумо афзал, азизтар аст аз фарзандои украинагӣ? ин чизе нест ки барои шумо бо қавли русо ки оправдание бошад. шуморо вуҷудтон ҷазир аст ки дар уҷа меред. вуҷуд. шумо инсонӣ надоред. шумо низ мисли ҳамин русҳо фашист ҳастед. фашист вақте ки ҷои худа холӣ кардан дар кор мешавад, инам хел имконият шавад, дар ҳам хел имконият аввалин шида рафта ҳамон амбитсияи фашизми худа дар намуҷа иҷро мекунед. шумо ҳамон фашистҳо ҳастед. ҳар ҷое ки имкон шавад дар ҳамуҷа меред. ин ҳеҷ як оправдание нест. гуфти рус оправдание мегӯянд, яъне сафед кардани худ нест. ту маҷбур ҳастӣ равӣ барое ки рус барот чанд танга пул мета, ту мераи фарзанди украинира мекушӣ. ма хотири падару модар, падари ту падар аст, модари ту модар аст. падар ва модари украинӣ падару модар нест. яъне ту қатл кунӣ меравӣ ора хотире ки падару модари тура яъне ту бихӯронӣ ва нигаҳш кунӣ, ё бемор ҳаст намбра ки табобат кунӣ ора. ту барои падари беморат меравӣ одамои солим мекушӣ, ту барои модари беморат меравӣ одамои солим мекушӣ, хотире ки падару модарта бихӯронӣ ё табобат кунӣ, ё барои як фарзанди инвалидат меравӣ одамои солим мекушӣ дар Украина, то ки фарзандта табобат кунӣ. ин ку барои шумо ҳеҷ як ҷои сафед кардан нест ва шумо дар ҳукумати оянда қатъиёна ҷавоб медиҳед. яъне хел суст не, бисёр сахттарин ҷавоба дар ҳукумати оянда хоҳем дод. ҳамон инсонҳое ки ихтиёрӣ рафтагӣ ҳастанд. ва аксартонам бигем ки мисли ҳамин кӯдак ки зери теғ кушта шид, шумо ку зери бомби Украина кушта шидед. зери ракет ва ҳамон дронҳои Украина кушта шидед. алонам дорен рафта истодед ҳамуҷа. савол барои шумо, барои чӣ ҷанг карда истодед? барои кӣ ҷанг карда истодед? ва алайкум салом. ва саволи дигар, неопатриотҳои тоҷикҳои Афғонистон, Самарқанду Бухорову эна фарзанди тоҷика урус кушт. ҳаматон дар тикток батл зада шиштаед. курушу суруш даъво доред. куруша чӣ кор мекунӣ? дар пешат эна фарзанди тоҷика кушт. бераҳмона омад як фарзанди рус кушт. албатта бозам ҳамон дидем ки омад миллатат чӣ ҳаст гуфта дар дохили мактаб, хусусан миллаткоф. агар ҳамуҷа як фарзанди чечен мебуд ё фарзанди доғистонӣ мебуд, ӯ ин корро намекард. барои медонад ки яъне мардуми чечен, мардуми доғистон ӯро на танҳо худша, балки падар, модар, аҳл авлодша зинда намемонад. худша ку медонанд чӣ кор кунанд. не ки аҳли авлоди ӯро зинда намемонад. ӯ ҳеҷ чиза медонад. ана ҳамон кӯдаке ки мегӯянд беақл ҳаст, ӯ беақл нест. ӯ медонад ки рава хусусан ба кӣ корт бизанад. чаро тоҷикистониро ихтиёр кард? азбаски тоҷикистониёи мо
баҳор шава мерақсанд то зимистона иди каду, иди шафтолу, иди бодранг, иди помидору, иди намефаҳмам сабзавотову дар куллаги иди ангуру, иди себу, кулли ин чизо дар Тоҷикистон ид дора мерақсанд, соҳиб надоранд, соҳибошон мерақсонанд ва мардуме ҳаст ки 35 сол як инсон болои сари ино раҳбарият мекунад, мардуми зинда нест, тарсу аст. аз ҳамин лиҳоз айнан меояд тоҷик меқабад, медона соҳиб надора ин миллат, медона ки ин миллат ҷавоб наметад. ин тоҷик фақат нам болои 4 та қалиғе ки дар Тоҷикистон аст ё 2 та помирӣ ки аст, болои ҳамуно зур аст. яроқа болои унҳо мегира медрояд, қатл куштор кардан, болои инҳо зуриша мекунад. шумо низ амбитсияи имперӣ доред, фақат ки шумо чени рус қудрат надоред. агар ки шумо чени и рус қудрат медоштед, шумо осиёи миёнара ба хок яксон мекардед, ба хун, нами ҳар як ваҷаби ин сарзамина ба хун мекашидед. ира мо мебинем, ира мо мебинем ҳадда ҳаракатҳои шуморо ки ду мардуми Бадахшон хеш гуфтанд ки мо помирӣ ҳастем, тоҷик нестем. даромадем чандин фарзанди Бадахшона ятим кардем, чандин фарзандора бепадара бемодар кардем, киштем болошон яроқ гирифта, чандин модарора бефарзанд кардем, чандин падарора бефарзанд кардем. ин амбитсияи империёлии шумо буд. шумо низ амбитсияи империёлӣ доред. беғарз аз шумо инами рус мисли шумо таърих дорад. инами рус пропагандаш, торих, таблиғоти торихаш мисли шумо аст. тамоми ҷаҳлиёта ҷамъ кардагӣ ки дунёра ино идора мекарданд ва идора мекунанд. ва ба шумо низ инами амбитсияи империёлӣ дар натиҷаи шумо шабу рӯз ҷо мешавад. нафрат ба дигарон. имрӯзам рус тамоми таблиғоташ нафрат ба муҳоҷират аст ва 24 соат таблиғоти шумо дар телевизиону радиову торихдону ва ғайра онамо муллоҷонаи домуло аст, ки аст онамо ахмақ уна яке дигар Раҳим Масов буд, мурд рафт ва дигаротон 24 соат шумо осиёи миёнара идора кардагиен, шуморо узбеко киштагӣ аст, нобуд кардагӣ аст. 24 соат таблиғоти фашизм доред, мебаред, ториха ба фашизм табдил метед. яъне ин шумо ҳам агар қудрат бигирен аз ин рус бадтар мешед, беҳне. имрӯз бо тамоми надоштантон баъзан ман нигоҳ мекунам, чи тоҷики Афғонистон, чи тоҷики Тоҷикистон, нафрат ба паштун, нафрат ба араб, нафрат ба турк, чиноӣ, ба тамоми олами зот шумо бо нафрат зиндагӣ мекунед. ана ҳамин рус ҳам ана ҳамин тариқ бо нафрат зиндагӣ мекунад. мефаҳмед? ана ҳамин рус ҳам ана ҳамин мисли шумо ба тамоми оламиёт бо нафрат зиндагӣ мекунад ки мо империё будему, моро шикастану моро аз байн бурданд. имрӯз инами насла як 14 сола 15 сола кӯдака бо инами намуд фашистӣ тарбия мекунад ки бераҳмона биёяд, яъне тамоми шикасти худа, тамоми бадбахтии худа дар сари як кӯдаки тоҷик бибинад ки ӯ кӯдак аст, бия бо ӯ намуд бераҳмона ба корд бикушад. аммо муллоҳо хомӯш, мардума даъват намекунанд баргардем, бас аст. боз мегӯянд ки дар уҷа мурден шаҳид мемирем. таблиғоти муллоҳои Тоҷикистон аст. ва барои шаҳид шидан унамун фашизме ки калон карден фарзандора имрӯз дар ҷанги Украина ва дар ҷанги Русия дора қарор меёбад, ҷангида истода. чаро?
برای که شما ورا انما که تبلیغات امپریالی کرده، تاریخی نه. شکست خودتون نفرت، غلبه خودتون شکوهناکی. هیچ یک قتل، کشتار و حمله های خودتون نگفتین که ما این ایجا را گرفتیم حمله کردیم. نه، از ما بود از ما را گرفتن، از ما بود از ما را گرفتن. اینمی چیزایی که اینمی تبلیغ اینمی روس و تبلیغ شما هیچ فرقیت نداره میانتون. من میفهمم سختتون میرسه، اما بیدار شوه که این چیز شما را با عاقبت به خوبی نمیبره. اینمین امپریالی فاشیزمی روس بود که امروز در هیچ جا دیگر قدر نداره. تنها با اونمون 4 یراق یادری داره که همون جهانی، با اونمون چیز دیگر آدم ها مجبور هستن اون را خاموش بستن روبروش. اگر همون چیز نباشه یک روزی روس نمیمونه. در داخل حدود روس بدگی نه چیچن، نه کافکازیس، نه گویم یاکوتی، نه دیگر، نه تاتار، نه هیچ انسان دیگر روس خوش نداره. اینمی انتظار هستن که یک نمی بجنبه خلاص. حاجت دیگر نیست که امریکا بیایه و چین بیایه روس بزنه. خودی داخل بدگی روس میگیرن یک طرف میکنن. اینقدر خسته شدن و شما نیز اینمی چیزا داره. امبیسیای امپریالی شما که دیگر ملت ها را، هویت ها را در تاجیکستان باعث یک ملت قبول نکردن است که من هستم، من بخارا از من است، فلان از من است، خراسان از من است، چین از من است. تاریخ چیزی است که زمانی حکومت داری از فلان جا تا فلان جا بود، آمدیم رفتیم گرفتیم گشتیم تمام. زمانی حکومت کردیم، زمانی از دست رفت و امروز تونستگی انسان در اون منطقه حکومت داره خلاص. ما از عرش و تا مرش و تا اغرب و مغرب ما حکومت بدیم و ما ملت بدیم و دیگران بدن، با خودی سخنرانی امپریالی پریزیدنت شما، پیشوای معظم شما امام علی رحمان است. 6000 سال پیش ما دولت داشتیم، دیگران در جنگل زندگی میکردن. ما شهرسازی داشتیم 6000 سال پیش، دیگران در جنگل زندگی میکردن. این چی گپ است اصلا؟ این چی گپ است؟ آیا این فاشیسم نیست؟ آیا این توهین و تحقیر به کل جامعه انسانیت نیست؟ آیا این میتونه که آینده برای نسل جوان یک فکر خوب بده؟ میتونه داده؟ هرگز نه. و نسلاتونه فاشیست میکنه اینمی سخنو، اینمین امبیسیه ها، اینمین دروغ ها، اینمین جهلیات هایی که دارین، اینمی چیز فرزندای شما را فاشیست میکنه. با تمام غلامی در داخل تاجیکستان نفرت به یک دیگر. تیجا حق نداره، ازبک جا تاجیکستان است، تیجا حق نداره، قلق جا تاجیکستان است. در نام فرودگاه هم دیدیم یک فرزند تاجیکستان کار کرده ایستاده است. در حالتی که در یک جا کار کردی دست یک دیگر را ببین، یا مادر یا خواهر را بگیر، خدمت او را زودتر بود که پیش درو باش. تو مرا مبلغ نتی، من یعنی اون باری تره که 4 کیلو بار است من گذراندنی جوزه نمیتونم، برای ما برای مبلغ بدی. شما ملت نیستین؟ چی ملتی است؟ در همین حدود روسیه هم آمدیم، ما را کسی غلام کردگی نیست، ما را خودمون یک دیگر را غلام کردیم. من خودم شاهدش هستم. ما برای روز یک دستیسه های خوب دادیم که این ما غلام هستیم، بزنین یک دیگر را،
ما را بزنه. اینمی چیزا ما خودمون کردیم. مرا خدمت در سرم خیلی نمی جوانای توجیک با همراه پیستله توی بالای ما اومدگی هستن. اینمی خود شد. اینقدر مافیا بازی و تاجیک کشی، این تاجیکی را که در روسیه کشتن تاجیک خودش، او را روس او قدر کشتگی نیست. ما خودمون بسیار شاهدش هستیم. امروز اینمی چیز در دبی هم شیده ایستاده است. ما ندیدیم در دبی هیچ انسان ها بیاین هم ملت خودشون تا این درجه ظلم و نوار و غیره کارها کنن. امروز ما میبینیم خیلی باز تاجیکا در دبی هم کار کرده ایستادن و یکیش گریه کرده، ناله کرده، گوییم که در میدان است. مرحمت. امروز در اروپا ما خودمون شرمنده کرده ایستادیم، کسی دیگر نه. ما خودمون به قدر کرده ایستادیم، کسی دیگر نکرده ایستاده است ما را. میفهمین چی؟ وقتی که نمی خیلی بی قدر میشوی، بعدن اینمی احوال میشوه که یک روس میاد بیرحمانه میکشه. اینه تاجیک در پایان نوشته ایستاده است: تحقیر، توهین، فلان. تو ما را تحقیر نکن، تو ما را خطاگی ما را نگو، تو فقط ما را تعریف که تفسیه کن. اینه تاجیک، اینه اخلاقی تاجیک. اینه میشلن فکرهای امپریالی فاشیزمی تاجیک اینمی جاست. اشتباهش نگو که اشتباهش این قدر نلد اصلاح شود. اینه فقط باید این را تعریف کنی. همین ریدم تاجیکو تو باید قرصک بزنی، زور ریدی گفته. اینمی از فاشیزم، اینمی از امپریالی. میفهمی؟ اینه تمام دنیا خستگی تعزیه بیان داره. پیش مادر رفته ایستاده. شب نوار را دیدم که بلاگرای تاجیک زنگ زده ما بیایم با همون یک چند تا دیگر در روسیه هستن، حرام خرای دیگر، که مردم فقط اینمی شرمندگی از همین طرف هم یک طرف دیگه شروع می شود. مظلوم نمایی در جایی که قدرت باشه امپریالی، توانایی امپریالی، ناتوانایی مظلوم نمایی. ما بیایم مادر را نوار کنیم، کارتمونیم از مردم پول جمع کنیم. پیشنهاد: یکی غم غصه داره، دیگر میخواه از این غم غصه مظلوم نمایی کنه، از مردم پول جمع آوری کنه. 24 ساعت در تیک تاک گدایی، در اینستاگرام گدایی، در یوتیوب گدایی. امیره یاردم کنی، نه ایره دستگیری کنی، نه بیای. توبکه هستی چیز؟ توبکه ای چیز است؟ برای همو برادرای عزیزم، هموطنای عزیزم، یا به انسانیت برگردیم. و من تکلیف من که برگردیم به تاجیکستان، برگردیم و ما برگشتن گیریم همون قدر فشار ما بالای نمی دیکتاتور رحمانوف زیاد می شود و ما میتونیم که اینه با همین فشاری بگیم که همین فشار خطی نمیخواد بیایم از بین روی. اما من میدانم که شما بر نمیگردید.
برای این چیز مثل یک نارکوتیک است شما در یک کسل هستید. اگر نرین روسیه نمیشود. من نمیگم آدمایی که ندارین بازن مجبورن میرین. من میدارم بسیار انسانایی را میدارم، خانه هم داره، در هم داره، ماشین هم داره، گاو و مال هم داره، کل این چیزا داره، بازم نفسی بعد او 4-5 فرزندش در روسیه است. او چقدر میخواه بای باشه، بای باشه، بای باشه. 2-3 تا خانه هم داره، 2-3 ماشین هم داره، فرما داره، فرما گاو گوسفند مال داره. روی اگر 50 تا 100 تا گاو 300-400 تا گوسفند داره، یکی بازم 4 فرزندش در غلامی است، باز میخواه بایتر باشه. یعنی نفس شما را قربان کرده است. نفس. امروز من معلومات نمیکنم واقعی بگیم که من اولین باری که خبر بگیم خیلی سخت برای ما رسید، بسیار بگیم که همینجا پرشید که گریختن گودک داداجان گفته گریخته ایستاده است که پدرش مرده بوده است. گودک پدرش نبوده است، دادا گفته گریخته ایستاده است. میفهمی نمی؟ پیشنهاد چی است؟ خون با خون ششته میشه و تمام. هر جایی را که هر روسی را که قپیده، خب در داخل همون میدان بدگی که در دستتون یراق هم دارین، امکانیت هم دارین، اطرافتون پری روس هم است. خلاص و امیدی 100,000 کنترکتی که میتتون میرین شما برای 100,000 چقدر شما آینده در لیست تروریستی جهان در جستجو قرار میگیرین. شما جنایت کرده ایستاده، شما حربی نیستین، شما حمایت جنایت دارین. میفهمین؟ و امکان دارین، اطرافتون هست، تجهیزاتتون هست و خونی جوانه، خونی طفله با اونمون خون باید بشوید. خلاص آنها پدر مادرش هم گشته ایستاده است، نمیخواه اینترویو بده، باز بخشش پرسیدن نمیخواه کاری کردگی فرزندش ده. میفهمی؟ مرحبا. اگر همین کار در فرزند یک چچنی یا قفقازی میکرد، ولی بر وقت یک شبانه روز ده نه پدرش زنده بود نه مادرش برای تربیه کردگی فرزندش. یعنی باز خچم او دیگر زنده نمیمون. او 5 سال ترما میشینه، 10 سال ترما میشینه، 100 سال ترما میشینه. دم بیانم را تا آخیره میگرفتن که تا از این بدتر کرده بگیم روان کنن. یعنی که 100 سال هم باشه دم بیامی را میقپیدن تا که از بین برن. بعدا برای دیگرها درس میشوه که اینو را نظر نرس که اینو سراونا میان میکنن کاری کدگیش. شما چی داره؟ متهم، فقط متهم، گریه، داد وای، داد وای. خلاص جناب امامعلی رحمان 35 سال خدمت کوی ملت از این روزها بدتر کشتی. یعنی هر جایی که هر انسانی که از سیاستی ناراضی بود بالای سر مردم با همون میشلنی که امپریالی دارن ارمیت داخل شدی قتل کرد. مردم بدخشان گفتن که ما تاجیک نیستیم و سرزمینی که ما قرار داریم ما اجازه نمیتیم بالای سر ما تا بیاری کیم که از دنغرک بیاری در اینجا رهبر مونی. ما خود ما رهبر هستیم. خب بالای سر مردم بدخشان یراق گرفتین، در آمدین حربی تروان کردی و مردم بدخشان را برحمانه قتل کردی.
модари аз тарсаш биромад пеши шумо гуфт ки бачаҷон тирпаронӣ накунед. шумо ваҳшата даҳшата болои сари мардуми Бадахшон якбор не, дубор не, себор не, борҳо болои сари мардум овардем. хотире ки маҷбур ёра тоҷик созед, маҷбур инҳора ғулом созед, маҷбур инҳора дар болош ҳукумат кунед. дар Тоҷикистон дигар ҳеҷ инсон ҳақ надорад. имрӯз мо мебинем дар вилояти Суғд тамоми корхонаро раҳбараш, раис, начальник раҳбари милисаву амнияту ҳарбиву куллагиш овардин аз кулоб мондем. агар ки ин мардум гӯяд ки мо розӣ нестем, болои инҳоам яроқ медорем, болои инҳоам қатлу куштор мекунем. оё ин мардуми Суғд мард надорад худ, бо илм надорад худ, бо савод надорад? оё ино мактаб нахонданд? оё ино университет нахонданд? чаро шумо тамоми раҳбарията меёрен аз уҷа таъин мекунед дар болои намефаҳмам тамоми корхонаро раҳбарияташ аз кулоб овардин, аз данғара овардин. чӣ аст аслан и худаш? и чӣ амбитсияи империолӣ аст дар дохили ҳама ҳудуде ки шумо раҳбар ҳастед? тамоми мардуми ҷавонои мардуми Суғд тавоноиё амон тиҷорҳо ва ғайраҳо тарк кардан биромадан рафтан. аз дасти шумо замине ки зиндагӣ мекунанд тарк кардан рафтан. то ба кай аст ин чиз? шумо инаи ҷаи мардум да меёред? ҳамун мардум як рӯз мехеза мисли мардуми Бадахшон. мардуми Бадахшонам то ҳамлаи аввали шумо худа тоҷик мегуфтанд. ҳозир дигар намегӯянд. фардо бас фардо Суғдам мехеза мега ман тоҷик нестам. биги ҷамъ ки тоҷикиятта, ман суғдӣ ҳастам. ба чӣ кор мекунед? болои инам яроқ медоред, болои инам ҳарбӣ мекашед, инорам ба хун мекашед. ин амбитсияи империолии шумо аст. мефаҳмед ки тамоми ҷо бояд дар зери ғасби шумо бошад. яъне ҳеҷ ка дар он сарзамин ҳақ надорад беғарз аз тоҷик. шумо ку суғдирам тоҷик ҳисоб намекунед, бадахшонирам тоҷик ҳисоб намекунед, барои ҳамин барои ино ҳаққи тоҷикият наметиҳед. мансаб, вазифа, давлатдорӣ, ҳукуматдорӣ, ҳаққи тоҷикият ба ино вуҷуд надорад. азбаски шумо инҳоро тоҷик ҳисоб намекунед. танҳо дар телевизион тоҷик мегӯед, не ки шумо инҳоро ба ҳайси як тоҷик қабул надоред. агар ки шумо ина тоҷик медонистед, ҳамин тоҷика дар ҳамун ҷои худаш, дар ҳамун ватани худаш, дар ҳамун заводу фабрикаву ҳарбиву дигар ҷо мемонди, раҳбар мемонди. мефаҳмед? ине аст. барои ҳамо шумо низ аз ин рӯзҳо кам нестед, зиёдтарам ҳастену кам нестед. ин тавоноӣ ки рус дорад, шумо тавоноиро надоред. аммо бо ҳамин тамоми надоштан болои сари мардум ҳамин корро дорен анҷом медиҳед. яъне инамин фашизм, инамин империолизма, идеологии империолизмтона аҷибиш ин аст ки ғулом империолӣ идеологӣ дорад. идеологии империолӣ дар як ғулом аст. ғуломи рус. мефаҳмед? ғуломи чин, ғуломи рус. як ғулом, як ҳукумати ғулом идеологии империолӣ дорад. ин аст гап дар сари не чиз меравад. мардуми азизи Тоҷикистон, албатта ки ҳамдардии банда ба ҳамон модар ва ба атроф ба хештабор наздикони ӯ. аммо мо таклиф кардем ки мардум берун шавем. дар сурати ғайра дар уҷа мондантон яъне боз ҳам бадтар мешававу беҳтар не. албатта ӯ кӯдака фардо бас фардо касале мегӯянд психикӣ дорад, мебаранаш табобат дар як ҷои дигар, мисли ҳамоне ки духтарчаи ки буд номаш, як марди рус
таҷовуз кард, кушт, реза кард, бурда дар партовгоҳ партофт. ӯра мамухел гуфтанд бемор аст. гӯё ки суд кардан, аммо озод гашта истодааст. яъне рус идеологӣ империолӣ дорад. ҳар коре ки болои сари шумо ё дигарон мекунад, барои он рус ҷазо намегирад. барои идеологӣ империолӣ аст. ҳамчуноне ки дар тоҷикистон ҳамин аст. фарзанди мансабдор, ҳамон вазифадоро мекушанд ғариба мекушанд, идеологӣ империолӣ аст, суд намекунанд, ҳатто номша намегиранд. духтарои ғариборо таҷовуз мекунанд, номша намегиранд. мефаҳмед? яъне ин аст. ҳамин идеологӣ империолӣ кишид дар ҳукумат, дар давлатдорӣ, мардум ҷазир мешавад. ба ҳар ҳол ҳамдардии мо ба модари азиз, гӯем ба ҷош ҷаннат бошад. ана тифлака ки ба як ин беғайратии мову шумо буд, беғайратии ҳукумат буд, идеологии империолии ҳукумат буд, ки як тифл фашистона қатл шид. дар ҳолати гирехтан дар пушт нигоҳ мекард, аз дасти қотил мегирефт, дада ҷон гуфта мегирефт. дада ҷон гуфта мегирефт. аммо дадашам аз олами гузаштагӣ будааст. намедонам ҳоли ба кадом ҳолат гузаштагӣ аст. ҳоли метарсам ки дадаш дар ҳамон ҷанг рафта нагузашта бошад. барои ҳимояи рус аз ин чиз метарсам. ва дигар саломат бошед. яъне ки шумо низ камтар аз ино нестен ва ҳам фарзандое ки рафтен дар ҷанг барои ҳимояе ки то ки инҳо баъдан фарзандои шуморо бикушанд. ва шумо боша барои ҳимояи рус рафта украиниёро бикушед. ҷанг кунед то ки рус ғолиб биёяд ва амбитсияи империолии рус бозам боло бошад. ғалаба кунад, бозам амбитсия боло мешавад империолӣ. бозам фарзандои шуморо бештар ва зиёдтар бикушанд. шумо боша биҷангед барои рус. бовар кунед. хеле инсони паст ҳастем ки инсонеро рафта дифоъ дорен ки ӯ инсон фарзандои шуморо дар мактабҳо мисли гӯспанд реза карда рафта истодааст. шумо боша дар уҷа меҷангем, бо 24 соат дар оламои маҷозӣ меброем. худотона мо ита кардем, хайн шумо наёен, дигарро биёяд. яъне ин аст. фикр кунед, баргарден ай роҳтон ва алон имконият дорем ки хуни ҷавона атрофотон пур аст. аз дигараш бигиред. дар охир хай намегӯм барое ки сахттар, муқоисаи сахттар аст, як нақли сахттар аст. намегӯм баротон. дигар зинда бошед ҳамватанои азизам. ҳамаи мо дар хуни нами тифл ҷавобгӯ ҳастем. на танҳо дар ин тифл, дар тифлҳои дигаре ки дар шӯъбаи полис кушта шид, дар таҷовуз шида кушта шид, иное зери корд кушта шид, дар кулли тифлҳое ки кушта шиданд. ин ҳамин беномусии мову шумо сабаб буд. ва мову шумо хоҳем бештар аз ӯ қотил дар пеши Парвардигор мову шумо ҷавобгӯ ҳастем. ману шумо ҷавобгӯ ҳастем. мефаҳмед? худо ёртон.